Kicheng se kardom kadu kawe karbitish 2.0 YouTube channel long kelangarat do ana panstame la pen pini la so video long na litum pha na ke than ponji la bangke non akimi PM Kisan ka apply copy pia documents ke nang zima la pen ke dam tang hod la bangke ni kaning sia long suri thro ka tang ka se ke long chot la pen non ko an se ke long ponji ma la pen 19 installment non ko man tu adet se ke long zima la pen copy pia documents la ka apply hot ke nang zima la so details sinali tum phan la so video long nan than pachini porik po jong sinali tum la so YouTube channel long nang ka humri milang palte ka chinghon pen subscribe igon la pen videos ta minali tum share igon kar biang long aras tami palangik nang la pen pachinik nang tang de non pathiek pen PM Kisan new apply la so process le lang pononang la pen che than pononang tang de non putho chithan polonang PM Kisan new apply mate online apply aputhak lapen online if jong si apply lote copy pia documents sikinang ji lapen inkaning si along tangka ko an sikilong ji lapen ko son si ka apply ning ji la so details dak chithan polonang lapen lang polonang kicheng sinalitum thek ponlong exi la so website long wang eglo pulo tangte nalitum dak pen new farmer registration eKYC la pen know your status apen pen analitum dak pen option thek ponlong jim mate long pon exi la pen non 19 installment aputhak che thandam lo pulte kedam tang 18 installment la bangke 5 October 2024 ani si kadoka ves tamela PM Kisan long amen ki do tum an labang ke alang litum benefit matela solli bangke long dun iglo 18 installment la pen 19 installment la soputha ka che than polonang 19 installment la ke morning 2025 February chiklo molamsi 19 installment la bangke nang litum la solli bangke long dun ikpo la sinon online ka apply ji afan a process mate copy pia documents nang jima la pen koma tum si ka apply dun long jima la so details che than polonang lapen puthot dak chethan pononang PM Kisan aputhak kadu kavi details lang pononang kicheng sinali tum da screen along thek ponlong exi pradhan mantri Kisan samman nidhi PM Kisan mate PM Kisan scheme provide a yearly income support of 6,000 to eligible farmers family in India asida pradhan mantri Kisan samman nidhi yojana mate PM Kisan la so scheme la bangke ningkan isi along 6,000 an farmers matela sai kati ki atum la solli bangke long ekpo la sorry 6,000 la bangke lapen putha da ke tok pondo amount la bangke nalitum kilongji la bangke 6,000 lo chiklo ijon along mate suri trok analitum long pon ekpo ningkan isi along lapen la son tak thak dak installment ningkan silong batai thom ansi alang litum thak pon pola suri hini la bangke kadu ka wepen dak suri throk lok mate 6,000 lo la pen nalitum la son thak sidak installment aja alang litum simar pon iglo je non February chiklo jong si 19 long lo pulte la 4 months api puthot nalitum 20 long pon thupo la pen puthot 4 months api dak nalitum 2000 an long pon ekpo dia ikham penili 20 pusipulo na 2000 atangka bang long pon ekpo la sonda thaksila ningkan isia bong angbong sila suri thok atangka la bangken halitum long ekpo jola sonna la pen puthona litum dak thek pon longji payment frequency la bangken halitum dak tok pon ateng polo tangte every 4 months in the flowing periods April, July, August, November and December lapen March la so chiklo molomsi nalitum la so for la high installment bangke nalitum long pon ekpo la suri hini atangkal la bangke lapen payment mode la bangke nalitum thek pon long ekpo ko sonse payment mate ke pi pon ma directly transfer to the farmer bank account through direct benefit transfer mate DBT puta pon आधार कार्ड पेन बैंक अकाउंट जों से लिंक दोलो पुलता अलांग लितुम ला आधार कार्ड पेन चेक पन एकपो को सो अबेंग सिला आधार कार्ड पेन के लिंक के दो महल सो बैंक अकाउंट लोंग से अलांग लितुम डायरेक्टली ट्रांसफर पनपो मते डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर लो DBT पुता पुपन पन्नो la pen la son dakta puthot eligibility langdam lo put all farmers family with cultivable lands regardless of land holding size
la si eligibility la bangke la son lo kadu ka veta la so le bangke mate la so benefit la bangke nali tum long don exist sai ka choti ki tum an la bangke nali tum long ki don engji la bangke documents amukhas tame lang polona ke cheng sinali tum dak pen thek pol long thula to be eligible farmer must meet criteria and provide the following documents: Aadhaar card, proof of citizenship, documents providing ownership of land, and bank account details. Hello documents kenang jibang la sono nalitum Aadhaar card nang ikpo la pen proof of citizen so certificate kalelo nalitum voter ID ba ration card nalitum pidun ta chok la pen land documents mate long le puta la bangke nalitum long donang po la pen bank account details la pidun lo pulte nalitum la sole bangke long donik po la son takta puthot daki to pondo thlang farmer can enroll in the scheme by kuna nationalitum la so scheme ka apply dam nengji like plapen ki dam nengji man nalitum dak thek pon long exi enforcing the local patwari revenue of officer or nodal officer PM Kisan lahaitum nongle dampen apply dam stami nalitum chok exi kali pulote nalitum common service center mate CSC center poda pupu hola so dim pen dam pen le nalitum apply dam jistame apply dam ikmela pen puthot third option do thula self registering through the farmer concern on PM Kisan portal mate nalitum la PM Kisan a portal long pen hoda self registration puthek long ji new farmer registration hola so dim pen stame nalitum minas tame la so ali la so PM Kisan la bangke nalitum online pen apply dunik me la pen ka apply tang mate apply tang det mena finalitum dak puthor ke top on do thula farmer can check the status of their payment and edit their names in the PM Kisan database through the farmer concern nalitum PM Kisan portal along dam pen stamina nalitum hodak nalitum details labake langdam ikme la penjong si PM Kisan along nalitum amen Aadhaar card along penching barbe ba bank account along penching barbe dat polotang te la su corrections tamen nalitum PM Kisan a portal long hoda farmer concern pulong theglong ji hoda ber pen nalitum ang ton pen details nalitum mina mobile pen stame claim ponik me la pen nalitum jongsi nalitum mina mobile pen jongsi apply example te la so process tameni likidam tang hos tame paklang poniklo jongsi nalitum nang tulang plote la so video long stame nalitum comment box long comment nalitum pachini ignon than pachini ignon la la pulte nili puthot full process ka apply full process la bakena 1p2 ekpo na penalitum theglongji self registering through the farmer concern on the PM Kisan portal nalitum mina registration ji afan kecheng sinalitum nilina piklang ponto ikpo la penalitum ka apply ji afan pu la so a website long matela so portal long wang nang po la penalitum dak thek pon long exi la farmer concern nalitum screen long thek pon long exi la new farmer registration podim ber penalitum new registration nalitum bina mastame claim pon mate apply me iglo asila so video kelang penalitum ning samplote so YouTube channel tame subscribe ikon la pen videos nalitum share pon ikon la pen new ka apply a process jong nalitum full process a video na important nalitum na so comment box along pachini ignon tangde 2 mi thakme ka duka ve karbitis 2.0 YouTube channel long kelang ratu ana fans tame nilin pen kardom